Grabando. Si ya lo sabes. Somos dos cortos pesados, con un flow muy pesado. Entiendan de una vez en el rock queda notado ya así. De una todos a huevoneado. Mi hip hop es espeso, mi hip hop es un grande. Desde el comienzo, plasmé mis rimas en lienzo. ¿Te acuerdas aquellos tiempos de dioses del verso? Sí, los pesos más pesados, apoderados de toda la zona, la California hasta Chacao. Es así, a la letra de un chingo. Yo dioses del verso, apuñalando vikingos. Y cinco, así como un jam. Mi hip hop es peso como el magma. Sáltenme, que venimos a mil, desde la cota 1000. Esto es Caracas Silent Hill. Mis manos tienen el refil, pero me llego y le corto el cuello como la maldita del Kill Bill. Así mismo sin si quieres sobrevivir, actitud bajo perfil. No rirás con mis rimas, no atacarás, me defenderás y sin duda repartirás. Repartirás las cartas en la mesa. Sin embargo, en esto nosotros expresamos una diferente con delicadeza y todo el tiempo que nos lanzamos coñetamos. Coñetamos con delicadeza. Mientras yo borracho con 3000 cervezas. Mi hip hop con Anis Carteludo de lujo. Oh, perdón, es Anis Cartujo y Anis Licha. Adelante tu soquete con la de canela y un Magnum 357. Sin insinceridad de los soquetes que andan creyendo que uno suelta rimas de juguete. De juguete, échate del medio soquete antes de que el brote te punte y después te mete. Sí, dale lírica refill. Esto es hip hop, Caracas Silent Hill. Actitud bajo perfil o no sobrevivirás. Sí, tú sabes como siempre lo hacemos relajado, my son. Con cada canción que montamos en un lienzo, suelto lo que pienso en un sí. Ahí con 13 de PSP, pintando una pared y poniendo MRE en monasterio rap. Prepara el ataque antes de que venga con refil de rap para sí, aunque nos millan feo, lánzate Diego y Buda Raye mientras que yo cariteo. Si se llega a buscar los feos, nos ponemos feos como un reo en el rodeo. Es así mismo, con él un latazo y si te pone bobo, collazo y barrigazo pa' él. Sí, esto es hip hop bueno, de que sale que escupa fuego con bueno, hijo bueno. Somos como el veneno, el cianuro con metileno. Lo dijiste en un tema, no es problema, pero el gordo siempre se lanza con el flemic. Pero es así, mejor jale de los pelos, que yo te voy a congelar como los sub-zero. Después que overheat como escorpión. Y hip hop es mi única, la única unión que puede existir. Haciendo las asistencias, en esta vaina tengo demasiada demencia. La inteligencia con mucha pues negligencia. Antes de ganarme hay que tener paciencia. Hay que tener paciencia, te voy a arrancar las córneas para que preguntes quién compró el gordo en California. Así mismo, sí, donde te respeto. Y si no te voy a dar una patada por recto. Pregunten de una vez quién es usted. Soy como Scottie Pippen con el M23, clavándose en el rostro. Puro monstruo, está claro convive que somos nosotros. Somos nosotros, el puro monstruo, con el puño pesado rompiendo puro rostro. Entiendan de una vez y sacando sus dientes, coleccionando como collaros Michael Blake de 20. Y me lancen aunque copien ADN, traguen semen. Oh, no me entretienen. Saben muy bien que los pongo a tramar semen. A mamá pene, ¿cuál es la diferencia entre tú y un pene? No sé cuál es su diferencia, ya que con el tiempo yo mantengo mi esencia. No son unas Timberland, son unos jeep a tu cabeza. Y después de eso es el gordo que se expresa. Sí, este poco de bufilo, nine, para batearlo con el estilo, ya. Tú ves como en esto enciendo con freestyle. No hace falta burda, mucho menos un kinside. Pero pues si hay, entonces lo encendemos, lo prendemos. Y sinceramente pues nos la creamos. Siempre damos coñazo, tú sabes cuando nos entropamos. Ustedes se cortan la pena como mismos hemos. Así como los mismos hemos, con qué pena. Ya que una vez está el cochino en la cena, pero no será comido, será consentido. Ya que con flow espeso directo pa' tus oídos. No sigo rato, no lo preguntes. Para tu timpano, gusano, no me llamen hermano. Sinceramente cada vez que tú le tiendes la mano, tan pendiente de picarla, agarrarla y de mocharlo. Yo no puedo con estos tipos, sinceramente parecen maricos. Ay, yo huelo mucho perico. Han de ser tipos o han de ser maricos, pero siempre les repito, si no entiendes te lo explico. Es así mismo el gordo y el arte. Quieren mocharme el pedazo en 5 o 7 partes, pero no lo van a lograr. Yo voy a sobrevivir, yo voy a lucir, mi equipo voy a vivir y reducir. 8 partes, dime el fuego que arde. Para mí solo eres un cobarde, ya que hablas a la espalda de uno. Sinceramente me voy para Neptuno, mira cómo yo... Dime si la tiene y que lo roto, ya que es sudor y arte, flow espeso lo que voto. Mi hip hop es grande y espeso. Yo estoy claro que en la lírica yo soy obeso. Wow.
dice biblioteca. Sinceramente que estos muchachos lanzan es pura feca, ho. Para mí que estos muchachitos tienen es pecueca. Tú sabes muchachos que no puedes conmigo que estos analfabetas, Recha, ho. entienda de una quien coño lo reta. El puta que es más pesado y que redondo como una arepa. Hip hop así es lo que tú te feca. Entienda de una vez, te digo R y te respeta. Coño, aprovechando que estamos dando coñazo, espérate el tema contigo y con Buda se llama Tres Pasos, oh, dando coñazo, balazo, flow demasiado espeso. Sinceramente rezo y mato todo el peso. Y mato todo el peso. No preguntes si son obesos, ya que con una patada te parto un hueso. Peso es que yo peso como 200 kilos. No preguntes quién coño es madre, es el Buda, el albino vino. Es que peso Y siempre brilla dándole coñazo directos a las costillas, oh. Sinceramente no le pone coñazo a las costillas, a los dientes y hasta en los pulmones. es así, hip hop fino, negado como el vino. No preguntes quién coño es más Buda, el asesino. Director de letra, entiendan, no la reta, ya que de un momento lo pongo en la feca. Asesino, soy como un rino, como asesino, como Al Pacino, cochino. Yo no soy cifrino, pero agarro el pergamino y hago letras que ni yo mismo me la imagino. Así, ja, y ponte a hacer un yin yang, que los voy a ahorcar, silenciosos como Hitman, bam, bam, queman como Superman, son tu kriptonita con la kriptonita puñalada. Siempre el trompo yo siendo el dealer, como Jack the Ripper, lanzándole los misiles, oh. Los agarramos, los descuartizamos, los coñaseamos, los pisoteamos, los paseamos y los Es vomitamos. así, mismo como Jack the Ripper, violando puta, descuartizando stripper en su baranda, y cortando y con la misma baranda, ir golpeando ya mutilando y dejando sucesos en la pared. ¿Quién coño es madre? El asesino de mujer, el que las violará después de muertas, el que su mente infecta. Siempre matando tipas, matando stripper, como Jack the Ripper. Muchachas no me griten, siempre lo hacemos siempre. La metemos al horno y la sacamos pa' comérnosla en diciembre. Pues somos locos, somos en nosotros. Sinceramente, obsérvate bien, graba estos rostros, porque siempre somos nosotros con 3 años en esto. Siempre interpreto diferentes dialectos, otro proyecto. Cada vez con monasterio rap, sonando un clic-clac. Escuchas el tic-tac, la bomba va a explotar. Quédate sentado, relajado, que ya entran pa' los gordos más pesados. Pesado, sí, si es subida voy corriendo. Y aquí coño en madre tú no vas entendiendo. Si es bajada me voy relajando. Me pongo de lado y bajo rodándome. Si no lo va a detener el mismo gordo que tiene la fluidez, la destreza para cantante al revés. ¿No entendés? Sí, vengo volando poco como Rick. Esto es un sumo con Orbit. Tú sabes la que hace Will Smith. Y sigo representando en Caracas todo el free. Al que no le gusta que le dé por ahí. Sinceramente venimos metiéndole el pipichi. Se pueden ir de aquí, sinceramente no pueden con nosotros. Para mí son solo wannabe. Wannabe para mí solamente son rat. A la mierda el Herbalife y el Alfa, porque no voy a rebajar ni con grasa, ni con un Bypass. No voy a rebajar, lo mío solamente yo me pongo a engordar. Porque si yo rebajo creo que me voy a quedar pegado y el flow con la gordura se irá. No hay liposucción de flow. Este es el mismo gordo, el mismo you know, el que te mete de nuevo y se enteras el low. Y después todo esto gritarás: oh my god, nena. Buda, mamacuevo, Exose, Buda, Monasterio Rap, CV y el PCP. presente aquí. Dale, tío hermano.